Bonjour, bonjour. Je vous suggère ici une réponse, en fait, une suite à la vidéo sur le midi, en fait, aux deux vidéos sur le midi, c'est une suite à la dernière des deux. Je vous propose une réponse à une question sur laquelle je vous avais laissé dans l'autre vidéo. Donc, je fais un petit résumé de ce qui se passait là-bas. On avait un synthé qui s'appelle Bwip ici, puis pour le jouer avec un clavier MIDI qui est ici, on avait créé des MIDI-def, Note On et Note Off, et pour avoir en fait de la polyphonie, ce qu'on a adopté comme stratégie, c'est de créer un tableau au départ rempli de 128 espaces nil, mais à chaque fois qu'on enfonce une note, l'index du tableau qui correspond au numéro de note MIDI, ben, il va à ce moment-là, à partir de ce moment-là, contenir un nouvel objet synth. Donc, j'ai 128 espaces dans mon tableau qui peuvent potentiellement contenir 128 synths. Qu'est-ce qu'on a aussi? On a un Note On qui vient donc ajouter des synths dans mon tableau. Et j'ai mon MIDI-def.NoteOff qui vient en fait régler la gate de ces synths-là et ensuite remettre à nil l'espace qui contenait mon synth dans le tableau. Maintenant, on a un contrôleur MIDI ici. C'est ça, c'est à ça qu'est liée la question que je vous posais dans l'autre vidéo. Si je joue une note et que je viens jouer avec mon contrôleur MIDI, présentement, celui-ci, le contrôleur MIDI 2, contrôle le width de mon Varsa. Donc, ça va changer le spectre. On va passer graduellement d'une onde triangulaire à une onde en denti. Donc, le problème que j'avais, c'est que si je viens régler le width de mon Varsa de cette manière-là, eh bien, c'est correct pour cette note-là, mais si je lâche ma note suivante retourne à son réglage d'origine, c'est-à-dire 0.5. Donc, ce que je veux, c'est pouvoir, par exemple, venir conserver ce réglage-là et de note en note. Donc, à chaque nouvelle note que je vais jouer, je vais vouloir conserver, en fait, avoir à l'origine le réglage qui correspond à mon contrôleur MIDI. Si je veux faire ça, à chaque nouvelle note, ici je vais répartir ça sur plusieurs lignes pour que ce soit plus clair, mais à chaque nouvelle note dans mon Note On, je viens régler la fréquence et l'amplitude, mais je vais me rajouter ici un réglage pour... Oh. Pardon. Je vais aller comme ceci. Donc, je vais venir me rajouter ici un réglage pour le width. Donc, à chaque nouvelle note, je vais venir régler mon width. Et quel va être ce width-là? Ben, c'est le dernier width qui a été reçu par mon MIDI-def qui reçoit le contrôleur numéro 2. Si je le store nulle part, il va être perdu. Cette donnée-là va être perdue. Ici, je vais juste l'utiliser à l'intérieur de ma fonction qui est dans mon MIDI-def. Mais si je veux conserver ça pour pouvoir régler chaque nouvelle note, ben, j'ai besoin de stocker ça dans une variable globale. Alors, je vais la créer ici après mon SYNDEF, dans le même bloc que mon SYNDEF, et je vais mettre ici Bwip width, comme ça, et je vais lui donner une valeur initiale, 0.5, qui correspond à ma valeur par défaut, là, qui est ici... ah non, c'est 0.1 par défaut. Je vais aller à 0.1, comme ça. Et quand je vais créer ma note, je vais utiliser Bwip width de cette manière-là. Maintenant, ce que je dois faire aussi pour que ça fonctionne, c'est qu'à toutes les fois que je viens bouger mon contrôleur, il faut que je vienne régler ma variable Bwip width. Pas juste régler les notes qui sont en train de jouer. En fait, il faut que je règle les notes qui sont en train de jouer, mais il faut que je règle la variable pour que toutes les nouvelles notes aient un width qui corresponde à la valeur réglée par mon contrôleur MIDI. Donc ici, ce que je vais faire Bwip width et assigner la valeur
val. Maintenant, je ne peux pas mettre val directement comme ça. Il faut que je fasse un lin-lin, il faut que je fasse une mise en échelle, parce que mettre un width à 127 ou à 61, ça n'a pas de sens. Il faut que le width soit entre 0 et 0.5. Donc, je vais mettre un width ici. En fait, une mise en échelle qui attend une valeur entre 0 et 127 et qui va nous donner une valeur en sortie entre 0 et 0.5. Comme ça. Et ici, je n'ai pas besoin de refaire ce calcul-là à l'intérieur de ma boucle. Je viens mettre BWIP width comme ça. Donc, j'ai BWIP width qui est réglé avec la valeur de mon contrôleur à toutes les fois que je viens bouger mon contrôleur. Puis en plus, je fais le tour des notes qui jouent, puis je viens régler BWIP width. Donc ça devrait fonctionner. Je vais créer ceci et ceci. Donc, on observe que ça fonctionne. Juste pour compléter l'exemple, je vais créer un nouveau MIDI-def avec le même principe, mais cette fois-ci, je vais créer la fréquence, je vais contrôler la fréquence de coupure du filtre. Donc, je vais me faire une copie de mon MIDI-def, tout simplement, et je vais aller contrôler d'autres affaires avec celui-ci. Donc, ce ne sera pas CTL width, mais plutôt CTL F freak, comme ça, pour filter freak. Au lieu d'avoir une variable qui s'appelle BWIP width, je vais avoir une autre variable qui va s'appeler BWIP F freak, comme ça. Je lui donne une valeur par défaut dès le départ ici. Donc, je viens créer, c'est super important de créer la variable globale à l'extérieur des fonctions de MIDI-def. Il faut que cette variable globale-là soit, parce qu'on veut que cette variable globale-là soit accessible partout. Donc, on la crée à l'extérieur et je lui donne une valeur par défaut de 5000 pour 5000 Hz, comme ça. Et qui est la même valeur par défaut de mon synthétiseur ici, de mon SynthDef BWIP. Donc, BWIP F-Freak est égal à 5000, et quand je viens bouger mon contrôleur MIDI, BWIP.FFreak va se faire régler non pas entre 0 et 0.5, mais plutôt, je vais mettre des valeurs de fréquence de coupure de filtre un petit peu plus sensées. Je vais dire par exemple entre je vais mettre 100 Hz et 10 000 Hz. Tiens. Et je vais plutôt faire une mise en échelle qui est de linéaire vers exponentielle. Donc, on attend des valeurs qui sont entre 0 et 127 distribuées de façon linéaire. Et on va nous fournir des valeurs en virgule flottante entre 100 et 10 000. Et ça va... donc, on va passer de 0 à 127 à 100 et 100 000 de façon linéaire vers exponentielle pour pouvoir contrôler une fréquence de façon, je dirais, sensible. Donc ici, j'ai mon BWIP F-Freak qui vient être réglé. Et ici, à l'intérieur de ma boucle do, qui fait le tour de tous les synths qui sont en train de jouer, je ne vais pas régler le width, mais plutôt le F-Freak, le filter frequency qui est ici. Et je vais venir mettre donc BWIP F-Freak ici comme ça. Et dernière chose qui reste, changer la valeur de mon contrôleur. J'ai un autre contrôleur, un autre potentiomètre rotatif sur mon contrôleur MIDI qui correspond, au contrôleur 10. Donc, je vais utiliser mon contrôleur 10. Si je viens exécuter d'abord ce premier bloc-là et ensuite mon deuxième bloc,
Alors, j'ai oublié une chose quand même importante. On s'en est peut-être rendu compte. À chaque nouvelle note, je dois régler la fréquence du filtre. Donc, ici, je vais mettre le F freak à Bwip F freak comme ceci. Donc, à chaque nouvelle note, je viens régler la fréquence, l'amplitude, le width de mon onde et la fréquence du filtre. Et à chaque fois que je viens régler soit le width, un des deux contrôleurs MIDI, je viens régler la variable globale et ensuite je fais le tour des synthés. Puis je fais la même chose avec l'autre. Donc je vais régler la variable globale en premier, puis ensuite je fais le tour des synthés pour régler leur valeur. Donc ceci, ça devrait fonctionner. Alors c'est tout. Merci beaucoup. À bientôt.